Masua mallulla maqilla matallatanchikpa uqankichik wawqillaywan paykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kuna tawa punchaw julio killa tawa punchaw julio killa kunanqa riki wak estamos jodidos nisqanpa riki Día de la Independencia nisqanku wawqillaywan paykuna estamos jodidos chay Día de la Independencia kunan punchaw. Chaymanta Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga igualpi paykunapas raymichkanku qayna punchaw karqa pasacalla mana qayninpa qayna punchawpas karqa bien en fin wawqillaykuna panichallaykuna kunan tarikurqanchik justamente 8:08 de la noche apurayllaman tukuchkan yaqa mandakusqa hinaña maw yaqa kunakusqa hinaña. Yanaqa willakuymanña apurawllaman wawqillaykuna pachaykuna mana qiparispa mana pisirispa lluqsiykamuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales, cualquier momento seguramente enlace kaykullanqa kay FM-nchikman 100.5 Radio Agricultura Siquelambras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Ari chirikunapas siempre como chakikacharichkan apurawllaman wawqillaykuna pachaykuna. Illasunchik wak motopi nisqan wawqichallay panichallay wak motopi suyuman illallasunchik chaypitaqmi riki llakiy pasakurullan wawqillanchik riki campesino wawqillaykuna llumpayta riki ima sasachakuypi tarikurullan riki kay motopim tarikuchkan riki wak provincia Lambayeque nisqanpi wak norte lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna mana riqsiqkunapaq chaypitaq riki wawqichallanchik riki maquinariawan llamkachkarqa chay podadora nisqanwan wawqillaykuna pallaykuna maquinaria agrícola wak norte lawpiqa riki chakrakuna hatunmi riki chay podadora agrícola riki llapa qurakunata riki rato riki kuchunman kuchunman lliw aspiykaris kuchuykarin riki lliw allpayarachin llapa qurataqa riki chay podadora agrícolaqa riki wawqillaykuna chaywan llamkallachkarqa chaysi riki chakichallanta hayparuspan qururullan wawqichallay panichallay chakichallanta qururullan paymi riki kasqa tayta César García Valeriano kay sector cuadrante o cuadrado wak Motupe lawpi wak Lambayeque lawpi chay maquinaria agrícola chay podadora nisqanta riki manejallachkarqa chay fundo Parodi nisqanpi chay fondo ninku ñuqanchikqa riki chakra ninchik hatun riki mini hacienda pues mini hacienda chay fondokunaqa chay haciendamanta tikrakuq riki chaypi wawqillaykuna pallaykuna makichanta chaynataq chakichantapas alliq kaqkunata iskayninta alliq kaqta riki chay hayparamullarqa riki chay maquinaria hinaspan riki lliwchata wawqillaykuna pallaykuna yaqa aycha kutata hina kutas qururun wawqichallay panichallay payta riki apurawllaman apanku kay centro de salud de EsSalud nisqanman centro de salud kachkanchu wak Motupipi EsSaludpa hospitallata riqsinchik EsSaludpataqa quizá kanpas norte lawpiqa pero kaypi nichkaniki según willakuyman hina wak centro de salud Motupimanmi aparqaku chaypi riki chay grave chay kirinnikunata riki allichaykamunanpaq primero riki chay ama yawar tukurunanpaq chayta riki wataykunanku chaymantañataq riki chay qurusqaña kachkan chayta sanoyachinanku riki sumaqchata derechachaykuspa alliq lawta iskayninta aparun riki wawqillaykuna makichantawan chakichanta chaynata niwachkanchik riki chaymanta riki Chiclayoman Motupimanta riki pasachimunku chaypiña riki atendichikunanpaq como siempre wawqillaykuna pallaykuna ambulanciapas manas kasqachu riki wawqichallanchikta apuraman yanapanankupaq manas ni ambulanciapas kasqachu hinaptinsi riki claro familiakuna riqsiqkuna ya ambulancia mana kanchu ya taxiwanña nispa taxiwanña apanakamunku wawqillaykuna panchallaykuna sin atención médica imañama kayqa siempre pasakuchkan riki yachasqanchik hina llaqtanchikkunapi kayna sasachakuykuna ima unqusqapas ambulancia kanchu a veces carro kanchu qipikunawan marqakunawan tukuywan apanakunchik chakrapiqa wawqillaykuna pallaykuna atendichikunanchikpaq chaynamiki chayqa imaynatama kallasunchik mana atendichikuspanchikqa. Entonces chayna llakiypis kachkantaq llaqtanchikkunapi wawqichallay panichallay ma rimari kay programanchik mas rimari. Ay, ay, puñuyñan chay pisipasqa kachkantaq riki. Mas rimaripay programallanchikpi, mas rimari wawqichallay panichallay. Chayñataq riki chaynallataq kay Policía Nacional del Perú riki llakisqa kachkan hinaspa kay imaynanpi llakisqa kachkan porque allinpas karunmantaqa kay minerokunam parota ruwachkanku achka hawaqpi Limapipas ruraykullanku chay Ministerio Cultura punkupi. Ministerio de Cultura nichkanchik, Ministerio de Energía Minas, pampachaykullaychik, Ministerio de Energía Minas punkunpi riki ruraykullanku kay San Borja nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna chay paro movilizacionta yaqa semanantin chaysi riki vecinokunapas rabiapakunku como mana nunca kanchu chaypi paro. Hinaptin riki paykuna ninku maynama kayqa wichqaruwanchikqa nispa mientras kay Avenida Abancay chay Congreso muyriqkuna kay Plaza San Martín chaykuna incluso Manco Cápac chaypiqa ña costumbrado ña kanku cada vez paro huelga ima paropas ima huelgapas chay muyurichkan rikaw. Yanqa chaypi runakunaqa tindayaqkunapa ya acostumbrado ña hasta chaynin puriqpas parom kachkan tinkuqa ya mana paroman chukay munaspaqa anchurikunki ña waqtantapas pasakurunkipas disimulado paro paroq sumllalla en fin ya chaypiqa costumbrado hasta runapas ima parota hakuchik nisparaq yapakuykunpas chayna pero mientras kay huk lawkunapiqa wawqillaykuna pallaykuna mana ancha parunkuchu hinaptinsi vecinokunapas rabiapakunku chay educación especial chaypas kansi chaypi amawtakunapas rabiapakun tayta mamapas rabiapakunku chaynas wawqillaykuna pallaykuna. Y mana chayllachu sino kay minerokuna ariki kay kay Abancayman chay kay Arequipa lawman parota ruwachkanku rikaw y mana riki ancha chaymanta willakuykuna lluqsimunchu pero yachanchik paro ruwasqankuta. Hinallachu siguichkan ñachu suspendirunkuña imayna chaytaqa mana yachanchikchu. Kaymi chay detalle wawqillaykuna pallaykuna. Paykunapa chay leykunata riki tiqupaykamunku principalmente kay minería formal o kay hatun empresas mineras nisqanta favorecispa wawqillaykuna paykuna favorecinallanpaqmi este kay leykunata ruraykaramunku riki. Y claro chay taksa minero informales paykunapaqpas nispa mientras paykunapañataq sasa cumpliy chay requisitokuna kachkan seguramente aw porque chay formalización de minería informal otaq chay minería artesanal nisqan sasa kachkan riki aw requisitokuna kachkan estudios medioambiental chaykunapas cuestakun riki mineriapaqa qullqimiki chaypiqa ganakunkichik riki millonninpi por lo tanto hasta estudionpas cuestan millonninpi niykurusunki riki mientras chay hatun empresakunaqa empresas millonarias paykunaqa pagaykarinku riki como inversión hinalla riki invertichaykus hinata chaypi par de milloncitos nispa riki mientras chay taksa minerokunaqa riki si bien cierto kan capitalnin pero mana riki tanto tanto imakunapaqwanpas haypanchu riki y chaynapi sasachakuchkanku paykuna. Hinaspapas kay iskay riki riqsinanchik, hukninmi chay minería informal, hukninñataq minería artesanal. Pero a veces riki iskaynintam hukllaman churarunku, hinaspa llapantaña sutinchaykunku chaykunaqa minería informalmi nispa riki, porque artesanalkunapas mana papelnin kasqanrayku mana riki reconocisqachu como mineros formales, solamente hatun chay empresas mineras nisqallan riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspapas kay paro ruwaymanta rimaspa, paruta riki ruranku huk wakiq sectorkuna, nisunchik ya llaqtakuna, amawta, reservistas, o ima sectorpas, incluso transportistas, aw paykunaqa fácil rantilla wawqillaykuna pallaykuna, porque mana ancha ganankuchu riki, sueldollanku paykunapaqa, más que nada riki sueldo, a vecesqa hasta colaboracionkunawan chay aporte nin chaykunawan ñaka ñakayta riki ruranku chay parokunata, movilizacionkunata, porque chay Puno ruwarqaku chaqaya hatun chay toma de Lima nisqanta, samapakurqaku maykunapitaq hasta olla comunkunata ruwaspanku chay riki wawqillaykuna pallaykuna parota ruwarqaku. Y dirigentekunata riki rantiykariq, ayta toma tu medio milloncito, toma tu 200,000, toma tu mochilita, chay mochilapim kachkan sencillito nispan riki rantiykariq. Pero kay minerokunataqa mana atinqachu gobierno rantiyta, porque kay minerokunapaqa chay medio milloncito, un milloncito, es bicoca pues wawqillaykuna, es una propina pues prácticamente. Porque paykunaqa mastaraq ganankupaq rikaw chay allin allin llamk'achakunaqa, claro, wakiqkunaqa apenastaq riki mikunankupapas ganapachakunku chay minero informalkunaq, pero wakiq chay dirigentes, chay liderkunaqa más qullqisapasu rikaw. Hinaptin paykunaqa sasa rantiykachkan, mana faciltaqa rantirunqachu kay gobierno. Porque paykunaqa chay mina quri qurita rantikuspa rika quri qullqiwan qullqisapa paykunaqa kakunku rika wawqillaykuna pallaykuna. Ay, chaychik fácil paykunaqa maquinariakunatapas rantiykarinku rika, retroexcavadoras, lavadoras, batidoras, no sé, imakunatanchik, motobombas, cablekuna, manguerakunatapas pachakninpi, karuy karumanta yakuta apanankupaq pachakninpi manguerakunapas pachak rollo, 500, 200 rollokunata rantiykarinku rika. Es fácil, pero a ver, huk nisunchik ya kay Ayacuchomanta campesino risunchik paro ruraq, a ver, mana ñuqanchik atiswanchu riki ni chunka rollo rantiyllatapas, porque tiene su costo, aunque barato kachkan, pero igual tiene su costito, pues, ¿no? Y facilta ñuqanchiktaqa qawaykachiwasunchik, toma tu propinita 5000 solcitos, kutichakuy nispa niykusuptiyqa, mejor kaypi kanaytaqa kayllatapas ganakuruni, mi ripukusa disimulado kuruspayki ripuchakamunki. Pero un minero informal, no, pues, un minero artesanal tampoco, pues, principalmente mineros informales, porque artesanalkunaqa anchata sufrinku, pero chay mineros informales paykuna riki más riki chaypi wakpi allinllanta maskachakuchkanku riki, qaqatapas, uchkutapas, mayutapas, yunkatapas kuyukachachispankuraq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymi kay policía chayta yachan de que sasa rantiykanqa kay mineros informales, hinaspa nichkan riki, señores del Congreso, yanqataq kay mineros informales golpe de estado ruwarusunkichik. Kaypi nichkan, según misti rimaypa, según Policía Nacional pa rimasqa, mana Policía Nacional advierte al Congreso, mineros podrían tomar Congreso. A ver, yapachaykusunchik. Mineros podrían tomar Congreso. Congreso toma imaninanmi? Congresotas riki llapa congresistakunata qariaruspan paykuna yaykurunman. Palaciotaqa mana atinqakuchu porque Palacioqa riki taksa callejolla wichqaykunku, no ten fácil, mientras Congreso sí. Porque minerokunapaqa kanñam casco por ley. Casconku kan, chay respiradorninkupas kan, más implementado paykunapaqa riki. Mientras wakiqkunaqa riki, chay gas lacrimógenomanta ayqinaykipaqqa ni o chay bomba hamutin cascoykipapas kanchu, hasta chalecuyuqkunapas chay minerokunaqa parota ruwarunmanmi, Ojalá, ojalá ya wawqillaykuna pallaykuna taytachata mañakunchik kaynakunapaq, aunque pantanchikpas asha rabiayan quizá ya. Con kay minerokuna congreso tomarunmanku, golpe de estado ruwarunman llapa congresistata qaryaruspanku, mayna allinraq karunman, wawqichallay panchallay, mayna allinraq karunman. Ari chayna wawqichallay panchallay pasakuchkan, chaynakuna ma pasakuchkan llaqtanchikkunapi, kay willakuykuna kunanqa kay policiakunapas tumpa llakisqa kachkanku congresonmanta rikaw. Congresonchik wichqawptinqa riki mama Boluartepas ripurunqa, hinatinqa manaña riki qullqita quwasunña propina avionninchikta manaña rantipuwasunñachu nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Justo chayman yaykusunchik kay mama Boluarte riki avionta rantiykunqa, riki chay suma suma chay avión de guerrakunata riki kay llapa chay aviacionpaq, ejércitonchikpaq aviacionpaq wawqillaykuna pallaykuna. Sapa avión se cuestachkan 3500 dólares, 3000, a ver, 3500 millones de dólares, millones nin mamallay mama, 3 millones, no, 3500, mamallay, hayka qullqi chayqa, manam atinichu yupayta chayta wawqillaykuna pallaykuna, pampachaykullawaychik astawanchik qamkunaqa. 3500 millones de dólares, chayqa haykataq wawqillaykuna pallaykuna, mana chullallatachu aviontaqa rantinqa, mana chullallatachu rantinqaqa, astawanqa rantinqaqa 24 avionta, chaysi riki llapachanqa 300 mil millones de dólares, mamachallay mama. Tanto, tanto qullqita riki, mana 300 mil millones de soles, mana dólares ninpichu, pero 300 mil millones de chay qullqiqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay Ayacuchota Apurímac Cuscontinta llapa kay hasta Punokama chiki proyectokunata riki pachakllatapas ruwaykunmanku, porque por ejemplo kay 3500 millones achka achka qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Kay yunkapi chaka haykataq cuestan, yunkapi chaka cuestan, no sé kay cifra allinchu rurasqachu kachkan imaynataq. Vamos a revisar wawqillaykuna pallaykuna, a veces wakiqkunaqa exageraykamunmanmi. A ver. Vamos a confirmar toda esta información. Dina endeudará al Perú 7500 millones de dólares. Mamallay mama, chayqa riki qayna wataraqmi, ¿no? Hasta 3500 millones de dólares, nichkanmi que millones. 500 millones. 3500 es un dineral, wawqillaykuna pallaykuna. Todo el presupuesto de región Ayacucho, llapachallan presupuesto región Ayacucho, pues haypanchu chayman wawqillaykuna pallaykuna. Porque tanto, tanto, a ver, aquí dice pues 3500 millones. Millones nichkan wawqillaykuna pallaykuna, manan 3500, 3500 mil, 3500 mil, eso sería poco, mana chay allin rimaychu riki. Entonces tanto qullqita wawqillaykuna pallaykuna gastanqa, chaysi nichkanku riki, en vez de chaypi gastananta, manachum llapa manachum llapa campesinokunata yanapaykunman nispa. Chaytaqa mana riki kanchu, mana kanchu qullqi wawqillaykuna pallaykuna taqipi kay llapa avión rantinapaq. Chaysi riki prestakamunqa, chaysi riki qullqita prestakamunqa huklawmanta wawqillaykuna pallaykuna chay tanto tanto qullqita. Chaysi riki debikuna kanqa riki, imayna chay vacunakuna rantinapaq chay tayta Vizcarra riki ranti qullqita prestakamunqa hinas rantimurqa chay vacunakunata, anchayna wawqillaykuna pallaykuna qullqita prestakamunqa hinas chay préstamo qullqiwan kay avión de guerrakunata rantiykaramunqa. Porque chay mana chay avión de guerrata rantinmanchu hinaspaqa llapa municipiokunaman siquiera cada municipioman iskay kimsa proyectollatapas hayparachinmansi wawqillaykuna a nivel municipio todo el Perú chayna nichkanku, porque tanto tanto qullqi chay avionkuna cuestan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynaqa, a ver, kaypi niwachkanchiktaq riki, mana chayllachu, mana chayllachu kay mama Boluartepa asunton kachkan, sino ñariki Consejo Ministros aprobaykamun ña, hayninparaq aprobaykamun, kay semanallata riki aprobaykamun, kunan kachkanchik riki juevespiña, maw, juevespiña kachkanchik. Tenqa ña aprobaykamun ña riki kay Consejo Ministros kay mama Boluartepa sueldonta, manachu chaymanta rimarqanchik? Ni kay mama Boluarte riki pakan pakanlla sueldon yapachikunanpaq riki papelta ruwakuykun riki, hinaspa mi Consejo Ministrosmi yapan quwachkan qullqita riki mana qullqiyuq kasqayta qhawaykuspan nispa llullakurqa riki, pero chay llullantapas hayparachikurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki chayta yacharuspa willanakuptinchik nichkarqa riki qamkunaq llullakuchkankichik, maypitaq ñuqa qullqita mañakurqani, ministroykunam ayman Boluarte chay nadachataq gananki, yapachaykusaykikuya sesionaykuspayku nispa yapachaykuwarqa nispa riki llullakurqa maqtachata, pero cartankunatapas tarirun riki, chay Ministerio de Economía Finanzaman cartasqankunata, sueldotaya yapaway, nachallatam ñuqaqa ganani nispakuna riki qillqasqa. Chay cartata tarirun riki, chay tayta Hildebrandt riki, hinas chayta publicaykaramun, hinaptin yaqa mama Boluarte imanakunpas, imapaqmi chay papelta rikurachimunkichik, pitaq chay papel quq, wischusunchik, qarqusunchik trabajonmanta, chay traicionaruwanchik nisparaqsi wawqillaykuna pallaykuna maqtata rabiapakus, chaymanta riki tumpa puñuchaykusqa kachkarqa, pero kunan aprovechachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuy punchawkunata riki, hinaspan kunan ña publicaykaramunkuña chay qullqita ri wawqillaykuna pallaykuna. Ña nichkanña, kachkanñam decreto supremo ña chay qullqita chaskiykunanpaq, mama Boluartepas haykatam chaskinqaqa 35,000, payqa mana millonesninpichu, son 35,568 soles. Ña riki wawqillaykuna pallaykuna lluqsiykamunña chay qullqi riki, ña lluqsiykaramunña. Ña riki publicaykaramunkuña kay Diario Oficial El Peruano nisqanpi ña chay decretota riki wawqillaykuna pallaykuna. Puntataqa chaskirqa haykatam 15,600 soles, 15,000llata. Y chay dobleta ganaspaqa 30,000, 30,200 chaynalla kanman karqa rikaw. 30,200 chaynalla o 31,200 más o menos chaynalla chay doble dobleaspapas, pero kunanqa más del doble, casi triple wawqillaykuna pallaykuna sueldonqa 35,568 soles mensuales. Y chay sueldonqa wawqillaykuna pallaykuna wiñaypaq mana riki chayqa kay napi kay palaciopi tiyaykunankamallachu, porque a veces piensaswanpas ñata la palaciopi faltachkanñami watallaña hinataña chay chaskiruchun malagananpaq nispapas nichkaswanchik, pero mana chaynachu. Kay sueldontaqa justamente como ña ripuy ripuy chakiyuqllaña kachkan, hinaspa pay kikin rimakacharqa kikinpa siminwan, kikinmi rimarqa rikaw. Ñamiki ripuchakuchkaniña hinaspa riki qhawachkani hamuq vidayta, costo de vidapas kachkinatinchik kay qullqiqa 15,000 chaqa mana haypawanqachu, chaymiki yapachaykachikuchkani, hinaptin riki chay qullqi riki payayanaykama sirviwanqa nispan wawqillaykuna pallaykuna chay qullqitaqa yapaykachikun. Kikin mama Boluarte rikaw chayna kikinmi chayna siminwan nirqa riki iskaparachikurqachu mana pinsaywanchu kaynata nisaq, hinaptinmi llapa peruanokuna creewanqa pobrecita allinmiki nispa niwanqa nispachu chayta rimarqa, porque hina chay fichakunallam chayna rimasqan kachkan. Y kay sueldotaqa hasta wañukunankama gananqa riki wawqillaykuna chaynam presidentekunaqa. Presidente kasqan sueldontaqa hasta wañukunankukamam gananku. Mientras congresistakunam eso riki sichum jubilacionpiña kachkan hinaspaqa chay achka qullqiwan jubilakunku rikaw. Ima institucionpipas chaynam rikaw jubilacionnin tukuramun tuparamun hinaptinqa chay último sueldontam chaskinku riki jubilakusqan punchawmanta hasta wañukunankama. Sichum hukaqnin gobierno yapachasayki nispa ninqa hinaptinqa bueno, mana sapallanpaqchu sino lliwchapaq chay yapakuyqa kanqa rikaw. Lliw jubiladokunam yapachasayki ya chunka solisllatapas nispa niptinqa yapachanman. Jubiladokunam chaskin, mientras kay trabajopiqa o trabajomanta chay jubilakunapaqqa a veces quizá nadachatapas ganarqa rikaw, nadachallatapas ganarqa hinachkaspan riki justo jubilakurun, manaraqpas sueldon yapakuykuchkaptin, hinaptinqa chay nada chayllata chaskinqa hasta wañukunankama. Chaymi punta chaskiqkunaqa puntata claro pues 200, 300 chayna qullqikuna karqa, qullqimi riki. Sueldo mínimokunapas chayna karqa, pero ña pasarunña 10 wataña, 20 wataña, hinaptin chay qullqiqa aschallaña rikurirun, manaña haypanñachu imapaqpas wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan rikaw. Mientras kay mama Boluarte riki sueldotaq ganakunqa wañukunankama, pero kaymanta rimakachay kan riki diferentes medios, chaynata riki kay programapipas wakiqkunapas, incluso autoridadkunapas criticachkanku, wakiq congresistakunapas, chaymanta imanintaq kay mama Boluarte? Qamkunaqa upam kankichik, qamkunaqa ñawsam kankichik nispa. O sea, chaynata piñakun porque payriki munan ñuqanchik llakipayananta, pobrecita inaya chayta chaskichun necesitanchik nispa ninanchikta o paypa nisqan creenanchikta, porque ña payqa rimarimurqaña chayta rikaw. Porque piensachkanim porque jubilakurusaq, jubilación hinañamiki presidentekunapaq jubilakurusaq hinaptinqa chay nada chaylla qullqi riki kanja, mana haypawanqachu 15 milqa, ya mejor riki sueldoyta yapaykachikusaq chaywan jubilakunaypaq, hinaptin chay achka sueldoyuq riki jubilakusaq nispa miki kikinmi chaynata nirqa kay mama Boluarte. Chay unayña riki hasta qunqarunchikña chay rimasqantapas rikaw, pero chaypi grabasqa kachkanmi. Pero kunanñataq riki wawqillaykuna pallaykuna mana chaychu, sino Perumi que mana allin situacionpi tarikullachkanchik, incluso chay avión de guerra rantiykunapas mana allinchu ñuqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna, manam allin situacionpichu tarikullachkanchik sasachakuypi. Icha qullqi suficientechu lliwpapas kachkan, manamiki. Siempre kachkan chay peligro wawqillaykuna pallaykuna, chay guerrakuna kasqanrayku, chay crisiskuna kasqanrayku, yachasqanchik hina chay pandemia, pandemiapas hamurun, chaypi qawanchik riki hospitalkuna mana suficientechu, chay unquykuna kaptin atendewananchikpaq, total mala calidad, riki wawqillaykuna pallaykuna hospitalkunapas mana chayllachu, astawanqa riki doctorkunapas pisi riki, entonces chaynakuna kachkan, huk qhawach huk tema chayata qhawachkanchik, pero qhawasunchik wakiq temakunatawan, tantos temas. Tinqa ni wakiqkunapaqa ni qullqi kachkanchu, sasachakuypi kachkanchik, pero payñataq kikillanpi, uytullanpi pensamientoyuq wawqillaykuna pallaykuna, pero paymantaqa llamkachkansa. Imapiya llamkakunpas, ni campesinoqa chay llamkasqantaqa alliqa chaskichkanchikchu. Paychiki chay ariq rin rika, ariq rin chay obrakunata, hinaspachiki chaypi fotokunata tomaykachik, chaqay llamkachkanmiki nispa nichkanku. Chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluartepa llamkayninchuma, acaso paychu kikinchu ichu pala pikuta hapispachu llamkarqa o ingeniero o ingeniera hinachum chay obra qipanpi muyurirqa tuta punchaw kaynachatay ruwaychik wanachatay ruwaychik, manamiki. Yachasqanchik hina presidente gobiernoqa riki manam chaynatachu llamkan. No sé ima coordinacionpis llamkakunpas wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte manam ancha yachayta qumanchikchu, claro chay obrakuna rurayninqa, pero chayqa riki normalmiki pipas maypas hasta alcaldekunapas rurachkankumiki obrakunataqa, hinaspa riki arichkanku fotokunata tomanakusparaq, chayta eso riki como alcalde uma en realidad mana alcaldechu ruwan chay obrataqa, sino quizás chay coordinación chaykunata rurarqa, chay presupuestota maskamurqa, chaytaqa ingenierokunamiki rurachin riki, pero en fin, wawqillaykuna pallaykuna kaymanta rimarispa, kay sueldonmanta rimarispa ñuqamantaqa mana allinchu. Uytullanpi piensan wawqillaykuna pallaykuna. Imanintaq primer ministro, ministro Arana kay sueldonmanta kunan payriki nin, kay gobiernoqa llamkachkanmi, kay mama Boluarteqa riki maqtachatam llamkakullan, llamkan riki kay gobiernopi, ayta si trabaja gobiernoqa maqtachatam llamkasqa, pero no sé imatay llamkanpas wawqillaykuna pallaykuna. Claro, fotokuna, videokunataqa hurqukuchkanchik, yanqapas yanqa chaqay patasta rirun, hinaspan ni llaqta runawanqa parlanchu. Pillawan parlakurun, parlakurun chay minerallawan wawqillayku, chay minera poderosa, chay ukullaman rirun, hinaspa chay fotokunata tomanakarami, hinaspa pataspim riruspan ña chay conflictota solucionaramunña nispakuna fototapas hurquykaramun. Pero en realidad alcaldepas tanto distrital, provincial suyapayasqaku Boluartes hamuchkan, presidentes hamuchkan hinatay chaskiykusunchik icha ima solucionñatapas apamuchkan nispa suyapayanku. Chaykamaqa chay minera rispan pusakurusqaña ña huñunakunkuña chay minería ukupi, chaypi llapa ejércitontin chaypi paykunaq kunan chay pataspi chay llama mineros artesanal chayta lliw puchukarachin, chay llapa minankuta dinamitaykarinku, en fin, chay estado de emergencia chaysi chay gobiernopa llamkaynin. Gobierno cham chaytaqa llamkan wawqillaykuna pallaykuna. Claro, quizás gobierno riki chay estado de emergencia chayta riki ruwaykarachin rikaw. Mana miki chayllachu, sino militarkunamiki chaytaqa kasuchakuspanku riki chay estado de emergenciapi participanku rikaw, o autoridadkunapa riki o policiakunapa riki o mayqinpas según chay tupasqanman hina chay estado de emergencia miki tupachin riki según pikuna atendinanpaqpas riki wawqillaykuna pallaykuna. No sé, imata rurakun kay mama Boluarteqa, Boluarteqa chay na acusaqninkuna acusaqninkuna wañuchiy chinkachiy chaychik chay trabajo rikaw. Mana chayllachu, sino kay mama Patricia Benavideswan chay wakin juezkunawan ama investigachikunanpaq chay llapa documentos judiciales chaykuna chinkachiy chaychiki chay maqta maqta llamkay riki nin, ¿no? Chaypi payqa ocupakuchkan, ¿no? Hasta riki imaynatataq ruwaruyman ama carcelman rirunaypaq nispa chaychik chay llamkaynin rikaw. Llaqta runapaqqa mana, a ver, ima allin yanapakuytaq llaqta runapaq, aunque mana llaqtanchikpaq kaspapas lliw campo, por ejemplo, para los agricultores. Agricultorpaq ima proyectollataq, ima leyllataq, ima yanapakuyllataq lluqsiykaramun kay mama Boluartewanqa. Ar mana quizás qamqa yachankichu kaqay kachkan yanapakuy nispa, mejor chay rimariyta ariki churaykamullaychik, kunan kaypi transmitichkanchik, kachkan ariki chay qillqanapaq, chay qillqanantakama kaqay kay mama Boluartepa rurasqan nispa. Quizá ñuqa pantachkanipas, pero mana ñuqaqa siempre taqwichakuchkani riki desde Boluarte yaykusqanmanta siempre willakuykunataqa hasta pakasqa willakuykunatapas icha imallapas chay chaychapi kachkan llaqta runapaq campesino mana kanchu wawqillaykuna llaqta runapaqqa. Ni a campesino, ni agricultorpaq, ni yunka runapaq, nada wawqillaykuna pallaykuna. Chay proyectokuna arí rurasqan kachkanma, achka proyectokuna, pero en beneficio de los grandes terratenientes, de los grandes empresarios. Huk iskay runapaq chaqay chay último documentonkupas chay hayka empresa beneficiakunallanpaqmi hatun hatun leyta ley agraria sutiwanraq publicaykaramunku. Qanchis empresas agroexportadoras beneficiakunankupaq. Chaychu chay llamkaynin. O sea, chay qanchis agroexportadorachu chay llapachallan peruanokuna. Manam riki wawqillaykuna pallaykuna chay qanchis runachalla. Chayqa riki chay Fujimorista runakuna, chay Alberto Fujimoripa chay beneficiasqan runakunalla chayqa rikaw. Y como Fujimoripa runankuna y kay mama Boluartepa riki Fujimorismo, chaynapi riki paykunata yanapachkan rikaw. Chay llapa imanchikkunatapas rantikuchkan riki, ima renegociaciontaq llaqtapaq chay llapa chay concesiones kunapi kachkan. Castellón, aunque sea rimayllapas karqamiki, revisasunmi chay nakunata, chay concesionkunata llaqtanchikpa beneficionpaq, chay rimayllapas karqamiki, bonollapas karqamiki llaqta runapaq, hasta campesinokunapas qullqisapallaña, no sé, ima sutiyuqkunacha bono lluqsikamuqpas. Y kunanqa, a ver, ima bonotaq, chay qipankunallata nirqani, mana mama Boluarteqa ima bonotapas aprobawanchu. Kaqay bono chayaramun, claro, Castillopa firmasqan bonokunata riki, mama Boluartepa tiemponpi chay punta kaq killakunapi chaskichaykurqaku, chayta riki, kaqay qumuchkan nispa rimakacharqaku riki, pero ñuqa nirqani manam chayqa mama Boluartepa qumusqanchu. Castillom ña firmasqataña dejarqa, ña presupuestasqataña, chayllam chayqa chayamuchkan. Manam kikin Boluartepa firmasqanqa kanchu nima bonopas. Manam kaypi bonotachu yanapakuytachu mañakunchik. Llaqtapaq ima beneficionpaqpas obra rurayta imatapas wawqillakuna chayta munanchikqa. Manam chay huk iskay hatun atiysapa poderosokuna yanapaynin chayqa riki llaqtapas llaqta runataqa sirviwanchikchum wawqillaykuna pallaykuna mana punim riki. Chaymanta riki rimaspa ña riki nichkanña kay Ministerio de Vivienda kikillanku wichichkanku kay rimayninkuwan, mana ñuqanchik yacharqanchikpaschu. Por ejemplo, ñuqa mana yacharqanichu haykataya chay tayta Julio Velarde tesoreronchik ganakunpas. Imaynanpi ñuqa nini tesorero porque paymiki chay bancopi dueño, banco kachkan Caja Seguridad, Banco Central de Reserva del Perú. Chaypim kachkan riki llapa peruano runapa qullqin riki wawqillaykuna pallaykuna chay reserva nisqan qullqi chay chaypi kachkan riki lliw peruanokunapa qullqinchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi chay tesorero yachanchik riki ima organizacionninchikpipas qullqi chaskiqa o qullqi waqaychayqa waqaychaqa qullqi qipichaqa riki tesorerom riki sutin o secretario de Economía, mientras que Estadopaq mana riki secretario de Economiachu, sino riki kan Ministerio de Economía y chay ukupitaq kan riki Banco Central de Reserva del Perú, chay gerente riki wawqillaykuna pallaykuna, cajero, almacenero, cajero. Chaymi chay Julio Velarde taksa rimaypiqa. Pero claro, chay hatun rimaypiqa es pues presidente de Banco Central de Reserva. Chayna titulun riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces chaypi tupaykachispa kay ministro de Vivienda nin riki Julio Velarde chay tesoreronchik pay hinallatam ganachkanqa, manam paymanta mastaq, bastante similar yaqa chayllam nispa. Entonces chay tesoreronchikpas chaynasuta qullqita ganasqa. Ari rimaqkum puntamanta pacha uyariq kani ñuqapas chay Velardeqa 35 miltam ganakullan, llapanmantapas mastam ganan porque imaynanpi chay masta gananan, astawanqa riki gananan porque pay qullqi waqaychaq. Mana achka pagasqaqa payqa riki quizá chay qullqitapas riki suwakurunmanpas, apakurunmanpas, qipikurunmanpas. Entonces ama chay kananpaq, ama chaywan riki payta tentarunankupaq maschata ganan riki llapanmantapas. Hinaptin chaynapi a veces qamqa mastam ganachkanki, imaynanpim chay qullqinchiktaqa kaytaq ruwarunki, waktaq ruwarunki ninankumanta riki chayna karqa. Y presidentekunañataq ganaq asllata riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa kaqaya riki kay mama Boluarte uytullanpi piensan, uytullanpi kikillanpi piensan hinaspa hasta sueldontapas yapaykachikun wawqillaykuna pallaykuna. Sueldosapa kunanqa qullqisapa congresistante, congresistapas yaqa chaynatam ganachkankuqa. Paykuna ninchik ñuqaykupa sueldoykuqa 15 milchallam, pero paykunam riki leykunata ruwakuykunku tukuy rikchaq sutiyuqta rikaw. Paykunaqa ña congresista kaywan ña sueldotaq ganachkanraq, pero paykuna nin por representación, por carga congresal, por no sé qué, no sé cuánto, uf, tanto, tanto, chay llapachallanta yuparunki, más de 35 mil congresistakunapas líquidota ganachkanku sapa killa wawqillaykuna pallaykuna. Porque tukuy huk rikchaq sutichayaqkunatamiki lliw churaparunku riki gana chay engañawananchikpaq riki hinaspa ninku paykuna ñuqaykupa sueldoyqa 15 mil challam chaqay incluso menos chayraq chaqay kachkan sueldo básico chayllata qawachiwanchik, pero chay sueldo básicollatachum chaskichkanqa, chaskikuchkan riki por representación, por carga congresal, chaymantañataq riki kay llaqtakunaman hamuspapas sapaq chaskichakunku, en fin riki y mastaraq gastankupas wawqillaykuna pallaykuna, aparte kachkantaq riki chunka, iskay chunka hasta chay pina riki chay Waldemar Cerrón hina riki, Waldemar Cerrón tiene 45 trabajadores. Chaykuna a ver tanto tanto trabajachikuq llapa empleadonkuna kakun chay chay qullqita pitaq pagan. Ñuqanchikmi paganchik wawqillaykuna pallaykuna, manamiki chay sueldo ganasqantachu rakin riki chay 35 mil mantachu pagachkanqa manamiki. Chaymanta paganman hinaptinchik chay qullqiwanmi secretarioytapas asistenteytapas asesorniytapas pagakuni ninman rikaw. Chaynintinkunaqa uf qullqita paykuna lujo chukuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, chay qullqi mana gastay atiy kay congresopi wawqillaykuna pallaykuna, chaymiki paykunapas qullqisapa kakunku chay qullqichankuta mana saqiyta munankuchu rikaw kunankamapas. Y kay mama Boluartepas chayta yachan hinaspa riki ya disimuladolla leyta ruwaykachikun hinaspa kunan riki achka achkata ganakullanqa wawqillaykuna pallaykuna, son 35 mil soles. Tupachichkarqa mana Julio Velarde hinallam ganachanqaqa yaqa chaychallatam nispa, hinaptin kaywanqa kay tayta ministro ñamiki willamuwachkanchikña rikaw pikunam ganan achkata, entonces congresistas más Julio Velarde más presidente de la República, sueldo millonario paykuna sueldo oyton chay juntachiylla wawqillaykuna paykuna mana paykuna ocupakunchu llaqtapaq. Congresomanta rimaspaqa astawanña ni ima leytapas llaqtapaq ruramunkuchu, presidentepas igual. Paykunallapaq oytollankupaq llamkanku. Incluso piñapakusparaq, rikaw piñapakusparaq upachu ñawsachu kankichik ñataq nichkaykichikña imaynanpitaq yapachikuchkani qullqita uyarikuychikyá. Entonces, imanasqataq a ver llaqta runata mana uyarinchu kay mama Boluarte. Llaqta runa kachkan necesidadpi, tanto tan necesidadpi. Sichum llaqta runata atendimun hinaptinqa ni chay movilizacionkunapas toma de Lima chaykunapas kachkanmanchu. Astawanraq riki kuyachkanmanku, aqaya riki Boluarteqa riki llaqta runata yanapamuwachkanchik nispa chaymi chiqaptapuni chaskinmanku riki hasta abrazokunawanraq riki sapa llaqtapi kusisqa muyurikuchkanman. Pero kunanqa mana yanapamunchu llaqtata, chaqa encuestankunapipas haykataq kachkan 3%, 3% sapa pachakmanta kimsachalla, pachakmantaña sapa pachakmanta kimsachallas allintam ruwachkan niqninkuna kachkan, runachankuna kachkanraq kimsachallapas sapa pachakmanta. Pero chayqa imama son más de 90% riki contrapi kay gobierno contrapi hinaptinqa más de 90% desatendido wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernowan rikaw. Tinqa chay 3% chayllapaq llamkachkan riki kay tayta gobierno, kay mama gobierno riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi antes amiguchanchikkuna siempre kachkan riki kay redes sociales paykuna ña riki tupurunkuña hinaspa kaypi incluso yupaykamuspanku ninku rikaw 35.568 solesmi sapa killa. Hinaptinmi chayta watapi gananqa, o sea, wata kunankinakama kay watantin gananqa más de medio millón wawqillaykuna pallaykuna, 400, casi medio millón, mana más de millón, sino casi medio millón. 426.816 soles al año watantinña. Pero chay huknin sueldowanqa mana hayparqachu. Hinaspa nichkan kayta tupuspa chay 35.568 chayta dividiykusunchik 30 punchawpi, porque 30 punchaw mayor parte rikaw, wakiq punchawkunaqa hasta wakiq killakunaqa hasta 31kama rikaw. Bueno, kay 30llawanña partiykuptinchik riki sapa punchaw haykata ganan. Sueldo mínimo wawqillaykuna pallaykuna sapa punchaw 1185 soles sapa punchaw. 1185 chaymi chay sueldo mínimo rikaw. Mientras llaqta runa gananqa sueldo mínimota killantinña, mama Boluarteñataq gananqa huk punchawchalla. Y chayta tupuykamunku hinaspa nichkanku sapa hora haykataq gananqa huk horallapi. Son casi 50 soles por hora kay mama Boluarte ganachkan o gananqa nisunchik, gananqa 50 soles por hora. Sapa hora 50 soles sirve. Cada minuto chaytapas maqtachataraq yupachaykamusqaku hinaspa nichkanku cada minuto casi, casi un solcito cada minuto wawqillaykuna pallaykuna. En realidad 82 céntimos rikaw, 82 céntimos chayna riki tupachkan. Entonces, pero casi un sol, pues redondeaykusun, ya tengo 20 céntimos chayllaña faltan riki, a menos chayllaña incluso, chay un sol ganananpaq, yaqa un solta cada minuto ganakun. Sapa hora 50 soles tiene ganakun aproximasqaña, exactamente tupuptinku 49.40 chaynacham kachkan rikaw. Kay mamaña chay minutonpi hurquspa punchawllanpiña yupaspanchik, a ver, pitaq ganan huk punchawlla wawqillaykuna pallaykuna 1000 solesta. Ni pipas kanchu, a menos que sea un tremendo empresario, inversionista, paykuna riki sapa punchaw gananku hasta mastaraq ninku rikaw, kay sueldomantaq mastaraq, chayqa imanmanpas haypanchu ninkuraq, pero chay hatun inversionistakuna rikaw, chayqa chay hatun empresakuna, chaypi jefekunan chayantaq ganaku 1000ta sapa punchaw rikaw, chay hinaraq mama Boluarte más pagada kakunqa rikaw. Chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq nichkanku como kaymanta ancha rimayña kachkan, hinaptin ña riki manam kay sueldo yapachikusqanqa seguro seguroyraqchu, si bien cierto ña decreto lluqsiykaramunña, pero manam segurasqaraqchu, porque rimakachay kachkan kay contrapi principalmente y congresopipas lliwsi riki kachkanku riki rimakachaspa, ciertochu chay yanqallachu, a veces congresopiqa yanqalla rimakachanku hinaspa votay horaqa mana votankuchu, pasakachakunku, chayna riki pasakun kay congresopiqa. Yanqallam wallpayna takichakunku kay congresopiqa criticasparaq, pero rurayninpiqa tikranpa wawqillaykuna pallaykuna. Wakinmi huk iskay, huk iskayllami chay huk iskaykunallami nichkan riki imam kaqta rurachkanku rikaw. Entonces ña nichkanña expertos en temas parlamentarios chay sueldo yapachikusqanqa anulasqapas karunmanmi wawqillaykuna pallaykuna nispa rikaw, porque kay sueldoman yapaykachikun achka qullqita y chayqa riki mana allinchu. Tanto izquierdapaq tanto derechapaq chay iskayninsi wakiqkuna rika cuenta hukuq rikaw, wakiqkunaqa allinmi yapachaykachikun nichkankutaqma, allinmi ganachachunya llapanmanta ganachananmiki como presidente nisparaq llakipayachkanku. Pero chaqay wawqillaykuna pallaykuna ña riki proyecto leyta presentaykunkuña, iskay proyecto ley si kachkanña riki wawqillaykuna pallaykuna, hasta incluso kimsa proyecto, kimsa proyecto hinaña kachkan, porque kaqay mama Silvana Robles chaynataq Ingrid Bazán paykuna riki ña kunan punchaw presentaykunkuña chay chay resolución yapachikusqan chay documento, chay sueldo yapachikusqan chay documento anulanankupaq ña proyectota presentaykunkuña. Y incluso chay mama congresista Ayacuchana, aunque llumpayta anyaruptinchikmi paypas reaccionarunchusmi hinaspa kunanqa watukamuwachkanchikña, porque qallaykuyllanpiqa millaruwaranchikmi, manañam Ayacuchota hamuyta ni munarqapasñachu, chaymanta kunanqa hamukachachachkanña allin payqa tumpachallatapas rikaw chay profesorllañam qiwikachachkan, traicionawachkanchik. Chay Alexpas yaq tumpa tumpallataq ruwakachamuchkanña llaqtapaq, y chayñataq riki chay Margot Palacios riki pay paypa riki llaqtapaq proyectokunata presentachkan, anki yanqapas yanqa presentachkan ya, chay ruwayninpas kachkan ya rikaw. Pero chay yaykuykuspallam esoqa riki limiña tukuspaña ñuqa quichuataqa rimaniñachuqa nispakunaña kachkarqa rikaw. Chaymanta antes chiki recapacitaron paypas presentaykusqan huk proyecto leyta kay sueldo yapachikusqan anulachinapaq nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaywanqa iskay o kimsa proyecto leykunaña riki kay sueldon yapachikusqan anulachinapaq kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki chaynallataq kay Junta Nacional Justicia, presidente Junta Nacional Justicia riki ninña manañam ancha rimay kanqañachu porque ña Poder Judicial niykaramunña kay mama Patricia Benavidesqa suspendisqañam nispa, hinaptin chayta kasusaqku manam chay Poder Judicialpa chay anulamusqanta, o sea chay mama Patricia Benavidesta riki suspenderunku 24 killapaq rikaw. Chay anulasqanta mana ñuqaykuqa suspendisaqkuchu, anulasaqkuchu, imatapas ruwasaqkuchu, kasuchakuykusaqkum nispa riki, porque yachan riki kay presidente mana allinta chay resolución rurarunku, porque hinalla hikutakunqaku hinaptinqa kay Junta Nacional Justiciapas wichirunqa rikaw. Entonces chayta yachanku hinaspan riki kunan niykunkuña imanasunmanña miki rurasqaña Poder Judicialpa nisqanñachiki kanqa kasusaqkum nispa niykaramun, y chayqa kusiypaq wawqillaykuna pallaykuna tinqa manaña Junta Nacional Justicia hikutakunqañachu, porque hasta Congresopas anyachkarqami Junta Nacional Justicia kasuchikuya resolucionniykita kasuchikuy nispamiki anyachkaraku rikaw, pero ña niykaramun hinaptinqa chaypicha susiganqa kay Patricia Benavides kay Palacio del Ministerio Público nisqanman kutiykachiyta rikaw, porque Palacio nini ñuqaqa, porque yaqa chay Palacio tinam kitanakuchkanku chay golpe de Estado chay Ministerio Público ruwayta munachkanku rikaw. Hinaptinqa kasunqaku hinallas kanqa fiscal kay mama Delia Espinosa y kay Poder Judicial ñataq riki chay 24 killapaq suspenderamun, chaytas kasukunqa kay Junta Nacional Justicia, manas chay resolucionpa contranpi imatapas ruranqachu. Chayñataq riki kaypas wawqillaykuna pallaykuna huk problema rikaw kay Ministerio Público chaysi riki investigachkan kay BBVA nisqanta, wawqillaykuna kay bancota, kay banco BBVA. Imaynanpi, porque kaypis wawqillaykuna pallaykuna karun chay fraude. 200 millones de dólares nisqantas wawqillaykuna pichqa watapi hurqukurunku hinaspa mana kutiykachinkuchu. Aunque kay empresa privada o kayqa maylaw maylaw capital chakakunpas europeochusmi kay BBVA rikaw, pero kay Perú suyupipas kachkan rika unayña yaykuramuspan, incluso bancota chusmi rantirurqa rika peruano banconchikta y chaywan riki kachkan hukllaña rikaw chay BBVA. Chay ukupis wawqillaykuna pallaykuna kachkan huk red criminal. O sea, hina trabajadorninkunalla kaytaqa rurachkan. Manachá huk hawallapichu, seguramente iskay kimsa hawaqpi. Hinaspas imaynanpi chay qullqi chay 200 millones de dólares, 200 millones allin wawqillaykuna pallaykuna, mana 200 mil dólares, sino son 200 millones de dólares. ¿Ah? Chay achkasu wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chay 200 millones de dólares imaynanpi hurqurunku, porque hina trabajadorninkunalla prestamutam quchkanchik kaqaya kay solicitakamuchkan kay usuario tal persona, paymi que solicitakamuchkan prestachaykusunya nispa evaluan tukun rikaw, evaluaykusunchikyá hinaspa qusunchik kay prestamuta, hinaspa rik qullqita quykachin. Pero en realidadqa mana chay documentokuna original, sino son falsos. O sea, kikillanku chay papelta ruwakurunku, hinaspa kikillanku chay qullqita prestakurunku hukpa sutinpi. Incluso chaypi involucrasqa kachkan empresas, empresas, empresakunapas mana chiqapchu. Empresa Los Gatitos de Ayacucho, chaynanpatay sutichasunchik, chaynata rikurachimunku, rikaw, documentontapas rikurachimunku, hasta registros públicosmantapas rikurachimunku, ahí está registrado, kay empresami que fabricaykunqa riki avionta nispa rikaw. Ejemplo nichkaykichik riki, pero chayna falsotaya, chayna falsota rurarunku. Aynaptinmi su maquinaria rantinanpaq necesitachkan sus 1 millón o 2 milloncitos. Aprobaykusunchik, autorizaykusunchik ya nispa. Yo como soy evaluador, evaluador autorizaykuna, autorizayku, pero en realidad chay empresa Los Gatitos mana existinchu. Chay SUNATpi chay documentokuna mana existinchu. SUNAR, chay registros públicos ninchik, chaypi documentokuna mana existinchu. O sea, todos son falsos. Hasta ni wasipas mana existinchu. Wasitapas churayku niki Jerón los Pichqa Chakis, chaynatan churaykusunchik. Y mana chay Jerón Pichqa Chakiq maypipas kanchu, rikaw. Chayna Jerontapas churayku número tal, chaypim yachan kay empresa nispara, rikaw. Empresapas siempre kananmi chay domicilio legal, domicilio fiscal, rikaw, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayta churaykunku, chaypas manasá existinchu. Todos son falsos. Documentos falsos, domicilios falsos. Pero chay qullqiqa ña lluqsiramunña. Hinaspas chaytas hinan kikin empresapi hina chay bancopi kaqkunachu pikuna chayta ruwaparunku, paykunalla chay qullqita ñataq prestakaramuqku aypunakurunku, prestakaramuqku aypunakurunku, ñataq prestakaramuqku aypunakurunku. Y chay bancopa qullqinta tukukurunku pichqa watantin, mana chay banco cuenta tukurqa chay pichqa watantin como cualquier préstamo, pues, no, hay bancopa ayka préstamo tuchik ruwakuchkanku, tukuy rikchaq préstamokunaqa rikaw, garantiayuq mana garantiayuq imapaqpas wasi rantinapaq, carro rantinapaq, maquinariapaq, oh, préstamoqa riki sapa punchawmi rikaw, chakra ruruchinapaq, paperon payqa kayna waqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna, hasta préstamokunatapas riki ruraqku rikaw, pero en realidadqa mana existiqchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi nichkanku rikaw, incluso principal sospechoso es Juan Ricardo Torres Cubas. Payqa ña chinkarunña, ña riki yachakurunña investigasqanku hinaptinsi ña chinkarunña. Hinaspas riki fiscal riki denunciachkan riki chay trabajador chay funcionariokunata, incluso desde diciembre 2023 chaypipas chaqay fiscalía ña riki mega operativo nisqanta ruraykullasqaña, chaynataq kay junio killapi, qaynin pachalla junio killapipas kaqlla riki operativota ruraykunku. Hinaptin chay wiraqucha chay tayta Juan Ricardo Torres Cuba paychiki chay principal chay empresakunata, runakunata rikurachispan falso documentokunawan prestakuq kachkan rikaw. Pay chay artiq riki hinaspa chayta riki yacharun pi fiscal denunciasqantapas, hinaspañataqsi chay wiraqucha denunciachkan, amenazachkan fiscalta. Fiscal, Ñuqa qullqisapam, claro, qullqi suwakusqan son 200 millones, chay 200 millonesmantaqa riki aypunakurunku, hinaptinqa pay como principal cabecilla 100 millonñapas kakuchkan, hinaña 50 millonnillañapas kachunñayá. Un dineral pues wawqillaykuna pallaykuna, tinqa tranquilamente chay qullqiwanqa con su sencillito hatun sicario pagachaykusayki kay qullqichata, kay fiscalta ya imatapas ruwakuruy. Fácil pichus qullqisapa wawqillaykuna pallaykuna qullqi suwakusqanwan kay wiraquchapas. ¿Qué tal wiraqucha? ¿Qué tal wiraqucha? Ma rimani wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq riki tesoreronchikpas llakipis tarikuchkan, ña rimachkaranchikña Banco Central Reserva, chay tesoreronchik Julio Velarde, paysi tumpa llakisqa kachkan imaynanpi chay camionsi, kay camión trailer chay llapa insumos nisqanta apan riki kay Banco Central Reservaman, chaypi riki fabricachkanku qullqita, chay qullqi fabricanankus wawqillaykuna pallaykuna chay camión riki ruparon, ruparon wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun riki kay viernesta, qayninpa viernestarqa, ya semanaña, chay trailer riki ruparusqa chay qullqikuna rurana chay Banco Central Reserva del Perú riki wawqillaykuna pallaykuna, chaysi tarikurusqa riki chay sasachakuy kay Huánuco chakapi riki Limapi, cercado de Lima nisqanpi kachkan riki Huánuco sutiyuq chaka, chaypi chayqa pasakurun wawqillaykuna panichallaykuna. ¿Qué tal? Insumos, imatinqa chayqa riki como lliwpa qullqinchik rurananku, chiki bueno, kanchik seguro, garantian chaywanchik sayachinqaku imayna chay kanqapas, ata chay accidentekunapas kachkanma wawqillaykuna pallaykuna siempre riki kay Perú suyunchikpi. Más rimari, más rimari, kaypi qhiwikachachkantaq kay programapas, ahora sí. Chayñataq riki kay tayta Vizcarramanta wawqillaykuna pallaykuna rimachaykusunchik. Vizcarramiki nichkarqa ñam riki kay Corte Interamericana de Derechos Humanosmanña presentakurunchik nispa, chaymansi ña presentakurunña. Paymi presentakurun, manam kay gobierno peruano Jurado Nacional de Elecciones presentakunayta munawanchu, tanto tanto takaqay cada rato suspensión, suspensión, imañama chayqa nispas presentakurunña. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso abogadonpas Jurado Nacional de Eleccionesta criticaykunraq, imaynanpitaq a ver chay partidonmanta kikinpa partidon chay Perú Primero chaymantapas hurqurunkichik nispakuna rikaw, anchaytapas quejakurun hasta partidoymantapas wischurachiwankum nispa, chaytas presentakuruña kay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanman wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin nichkanku kunan presentarunchik, hinatinqa a ver nisunchik juliopi presentaykunku, kay julio killa qallariypi, agosto, septiembre más o menos kimsa killamantas ña chay solucionakuchkanmanña, manaraq kay inscripción tukuruchkaptin, tense septiembre killapaq chay habilitacionnin lluqsiykaramunman nichkanku, posible lluqsiykamunanpaq nichkanku kay habilitacionnin, hinaptinqa participanqa normal nispa, chaynata abogadon rimakachachkan. Bueno, depende de la corte, pues corte arí niykamunqachu imaynaya, pero mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. Yachanchik kay gobierno peruanoqa manañam kay cortetaqa kasunñachu, mayqintapas manañam kasunñachu. Hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna yanqaña karunmanpas chay presentasqan, paqay tayta chay Alberto Fujimoriwan pasakurun, acaso payta paypa ama chay lluqsimunanpaq documentokunata presentarqaku, acaso chayta kay gobierno kasuruchkanchu, manam riki. Tinqa hasta chaypas karunmanmi wawqillaykuna pallaykuna, tinqa tayta Vizcarrawan hay que tener cuidado los simpatizantes, aunque simpatizantekunaqa ñam kusisqaña kachkanku septiembrepaqqa ñam habilitasqaña kanqa presidentenchik suyaykun, claro, la esperanza lo único, lo último que se pierde, pues no, lo último que se pierde. Entonces nichkanku rika podría quedar habilitado en septiembre si la corte admite medida cautelar nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya septiembrekama suyachaykusunchik imaynaya kanqa rika. Mientras tanto Vizcarra samachaykuchkaya ya hinata purikachachkaya, allintaqmi purikachayta qullqiki gastachakuyta munaspaqa, pero chaymanta rimaspaqa wawqillaykuna pallaykuna huk equipopas kakuchkantaq, huk equipopas kakuchkantaq qhipanta qatiykaramuchkan, justo chay churaykurusunchik kay mama Verónica Mendoza kuskanchakuykun kay equipoman wawqillaykuna pallaykuna, ahora está el equipo Verónica Mendoza, Antaur Humala y Pedro Castillo kimsankus huk alianzata ruwachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Alianza entre Verónica Mendoza, Antauro y Pedro Castillo. Ari antauristakuna chay reservistakuna kachkan allincharaqmi, manam aunque llaqta decepcionado kaspapas. Ahí está Pedro Castillo, aunque tiene sus anticuchos Antauro, chay yanqa rimasqanmi, yo voy a movilizar mi millón de reservistas nisqan chaymi kachkan, chayñataq riki kay gobiernoqa legítimomi que imanaspapas imanasunman nispa riki rimarqa justo chay protesta punchaw. Ama chayta rimanmanchu karqa rikaw, ari leyqa chaynatam nin, pero ñuqaqa manam reconocenichu como presidenteqa, leyqa ninchiki nispa chaynanpata qiwichaykunman karqa. Una palabrita nomás, una palabrita wawqillaykuna pallaykuna. Kunan ari limpiaytaqa limpiakunman chaypiqa pinsarqanim kaynata pinsarqani, pero ya ya está hecho ya pues, yaqa yanqañamiki karqa karqa ninmi ninmi karqa karqa ya chayqa valinñachu ma a veces chayna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces igual tayta Pedro Castillo carcelpi kachkan, pero ña riki nankuna hatiqninkuna riki ña organizachkankuña. Entonces alianza entre Verónica, Antauro y Pedro Castillo chayqa hamukuchkan hatun alianza. Verónica papas kachkanmiki hatiqninkunaqa, pero quizás kikin Verónica mana riki allin qhawasqachu imaynanpi, porque chay LGTB yanapasqanraykumi chaymiki chay huchan riki ama chay LGTB ta libre yanapanmanchu karqa riki como es izquierda kay Verónica izquierdakuna chay LGTB kunata riki rikurichimun riki. Entonces chaynapi pay yanapan riki. Mientras Antauro, Antauro es chaytaqa munanchum payqa, allin qhari allin warmim kanaq imataq chaykunaq ninmi riki Antauroqa, igual Castillo también. Entonces kay ukupi imaynatay chay asuntuta qhawarunqaku, imaynatay chayta qhawachkanku, ya chay ideologianchik cada uno, porque Verónica es otra ideología, ¿no? Ideología muy izquierdista Verónica wawqillaykuna pallaykuna, chay LGTB chaykuna, principalmente chaykuna, aborto chaykuna rika, chay derechos humanos chaykuna apay. Mientras Antauro es nacionalista, payqa chaytaqa imataq chayqa qhariqa qarim warmiqa warmi nin. Mientras Castillo medio cristiano, ya pues también otro camino, pues no, entonces chaylla llakiq kachkan ideologiallanku chayta tuparachichunku, puntataq chayta tuparachichunku, hinaptin chayman hina punata rika campañankuta ruraykunqaku hinaspaqa ganarunmanku wawqillaykuna, podrían ganar, quién no? Ganarunqaku hinaspaqa chay kimsan equipoqa hasta allin qharikunatacha congresistatapas churaykunqaku rikaw, podría ser, podría ser, podría ser, porque kay nichkanmi especialistakuna kay tayta Castilloqa lluqsispaqa lluqsiramunqa como héroe nacional nispami kaw, chaytam ruwachkanku anki uchku wasipi tiyarachinqaku igual. Algún día lluqsimun anki chay wañurachinqaku igual va a salir héroe, va a ser mártir de la democracia Castillo nichkanku wawqillaykuna pallaykuna, mana ñuqachu nini, son los especialistas paykunam nichkanku. Entonces chaynakunam kay pasakuchkan kay eleccionespaqpas wawqichallay panichallay. Chaynaqa ña tukupayninmanña chusmi chaykullasunchik ari kachkanraq riki mas rimaykuna, pero uram riki ganarullawanchikña. Chaynaqa más bien aviachakusun ripuchakusunña, paqarinña riki mas willakuykunata qhiperikuykuspa chaykamullachkasunchik. Ripuchakullanchik.